الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьасул тӀаса унареб салат-салам лъеги, бихьинал, руччаби, нилъер киназдаго. Аллагьас нилъер мажлис чанго квешал мажлисал чурулел мажлисалдасанги гьабеги. Балагье, диналъул вацал, кинабниги жо гӀадатлъун ккураб заман бугелъул, дин гьабиги гӀадатлъун, дуниял гьабиги гӀадатлъун, хвел-хоб тӀубайги гӀадатлъун, регьен гьабиги гӀадатлъун бугеб заманаялъ, бокьун буго гьелда тӀасан цо дагьаб жо бицине. Нилъер Дагъистаналда нилъеда лъала нилъер имамзаби, къаддасаллагьу асрарагьум, ГъазимухӀаммад имам, ХӀамзат имам, Шамил имам, гьез байбихьана Дагъистаналда гьабизе букӀине гӀадатал хвезариял тӀасан. Гъозул мурадго букӀана бацӀцӀадаб аварагасул шаргӀ тӀобитӀизе, гьеб шаргӀалда нахъ гӀадамал рилълъинилан абун, гӀадатал хвезаризилан абун, гьалдасан байбихьун букӀана гъозул мурадго. Гьедин хъвалеб буго МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс «Барикъату Суюф» абулеб тӀехьалда. Гьадинаб жо бугоха, диналъул вацал, цо назмуялда абулеб буго, нилъер дин гьабиялда гӀадатлъун гьарулел гьал фурузаца, гьалмагълъи щвеладай ХӀабибасулгун, хӀалица тӀубалел тӀадал жалаца ТӀагьаясул Кавсар кинан гьекъелеб. Гьабулеб динги цояс гьабулеб бихьун мажгиталде рачӀун рузман къоялъ, гьабулебщинаб жоги гьедин тӀад лъурал фаризаял жал гьедин гьарураб мехалъила, нужеца авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул Кавсар кинанила гьекъелебилан абун. Дие бокьун буго МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъварал цо гьадинал байтал цӀализе. «Барикъату Суюфалда» хъвалеб буго гъоб ГъазимухӀаммад имамасул имаматлъиялде байбихьилалде гьадинал назмаби: «وأما تواريخ الرسوم فإنها دواوين عباد الرجيم المعاند، سيحكم الرب بين محمد وبين من أسس رسم الخسيس الخناسر», абулеб буго байталда. Амма гӀадатал гӀуцӀулел чагӀилаха, нилъ гӀадинал гьел чагӀи, гӀадатазда нахъги рилълъарал нилъ щалилан абунани, гьел ругина жиб нигӀматалдасан бачахъараб, рахӀматалдасан бачахъараб шайтӀабалъул къокъаби гӀуцӀулел чагӀи. «سيحكم الرب», БетӀергьан Аллагьас нилъее хӀукму гьабизе буго, диналъул вацал, «بين محمد صلى الله عليه وسلم», аварагасдаги нилъедаги гьоркьоб, «وبين من أسس رسم الخسيس الخناسر», жиб чӀобого хутӀараб гӀадатал гӀуцӀулел нилъедаги аварагасдаги гьоркьоб хӀукму къотӀизе буго кида? Дуре щвараб къоялъ. Гьединал чагӀи ругила нилъилан абун. Цоги абулеб буго: «لقد أبعد الرحمن قوما يحبه». Аллагьас рикӀкӀад гьарунила гьеб къавм, гӀадатал бокьулеб къавм, «عن الكوثر البيضاء يوم السرائر», балъго лъалаби тӀатунел къиямасеб къоялъ, Аллагьасде цере щвараб къоялъ, нилъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул Кавсаралдасан рикӀкӀад гьаризе ругила Аллагьас. Кида? Нилъее гӀадаталги рокьун гьелда хадур рилълъараб мехалъха. «وكم بعثت رسل وسنن شرائع وأنزل القرآن بهذه الزواجر». Чан авараг, гӀемерал аварагзабиги рещтӀанила, гӀемерал шаригӀаталъги бицанила, Къуръаналдаги гьедин бугила гьелдаса нахъе чӀван. Ва амма нилъ абунани гӀадаталда нахъ рилълъунел ругила, гӀадатазул нухалги кколел ругила. ШаригӀаталъ жиб нахъе чӀвараб, шаригӀаталъ жиб какараб, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нилъеда дагӀба базе буго, диналъул вацал, нилъ гӀадаталда нахъ рилълъанани. Нилъеца авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул динги ккун гьелда нахъ рилълъинчӀонани. Гьадин абулеб буго Къисасул анбияалда СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу: «РахӀмат Айюби гӀадин мутӀигӀлъани росасе, руччабазеги давлат долъи гӀадинаб щвела, гӀадатазе гьабулеб лагълъиги тун руссани, ислам тӀадегӀанлъизе сабаблъунги рукӀина». Нужеца гӀадатазе гӀорхъаби лъолелани, диналъул вацал, нужеца гӀадатазе гӀорхъаби лъолелани, гӀорхъи гьечӀеб баракат халкъалде рещтӀинаан, шаргӀалъул низамалда хьвадун нуж чӀолелани, дин гьечӀел базаргаби рокъорго хутӀилаан. Халикъасул амру тун, аварагасул нух тун, талихӀ къарал руччаби нуж гьедин бегьиларо, гӀадаталда нахърилълъайилан абун нилъ гъоз тӀамулел ругелъулха, нуж гьедин бегьиларо, нужер гьаб хьвада-чӀвади сурунго бихьуларел бихьиназеги дида къимат кьезе кӀоларо. Гьедин хъвалеб буго СагӀид-апандияс. Цоги хъвалеб буго СагӀид-апандияс, къуддиса сирругьу: «Сага тӀад бан кваналеб капшазул рехъен гӀадин, хъахӀаб ханжу цӀикӀкӀиндал цӀекӀлъун руго гӀадатал, гӀалхуде биччан тараб чундузул рехъен гӀадин, чед-хинкӀ гьарзалъун ккедал гьагълъун руго руччаби». Щай абунани, гӀадатал руччабаца абун гъода нахърилълъунел ругелъулха, къо ас бугев баясе бесдалав вахинчӀонани, бесдалав чиясе гъурущги щвечӀонани, бечедав чиясда гӀадин чӀужу ячине ресги гьечӀонани, гӀадатазги къварид гьавулев вугонани, гьадин абулеб буго СагӀид-апандияс. Къо ас бугев баясде бесдалав вахинчӀони, чӀужу гьечӀого ищха гьев вукӀине тӀатӀалъулеб, гьаваялъ мехтаразул боцӀи гӀемерлъунилан гӀадатаз мискин чӀвай кинаб шаргӀалда бугеб? Мискин чияс чӀужу ячунгел абун шаргӀалда бугищ? Кин гъос ячинеб? Нилъеца бечедав чияс 100-ги, 200-ги, 300-ги, 500-ялде чумадан бахинабун бугеб мехалъ, мискин чияс чӀужу ячунге абунищ нилъ ругеб? Нилъеца бахинабула, чумаданги кьола гӀадатазда рекъон, босун кӀваланцӀо чиги уна, бахӀаралъе гъобги кьола, гъойги ячун, моцӀги, кӀиго моцӀги, лъагӀалги бараб мехалъ данде ккечӀунани, дир къай нахъе кьелан абула. Нахъе кьолеб жо букӀунаро, нахъе кьезейищ, кӀваланцӀо чиги ун гъобе щвезабун буге. Гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шаригӀаталда рекъон магьариги кьун гъодин гьабун букӀараанани, я нахъе кьезе кколаро, я дагӀба гьабизе кколаро, мискинасеги бечедасеги чӀужу ячинеги рес рекъола. ГӀакълу бугев мукаллаф, кантӀе мун вагӀзаялде, куфру тӀаса бищуге, куфру тӀаса бищуге, шаригӀаталда нахъвилълъа, шаригӀасул нухги тун, шубгьаял дуниял буго, дун гьечӀеб заман буго, загӀипаб иманалъул агьлуги нилъго руго. ГӀакъиласул шагьаби хъатинир кьурдуларо, кьечӀеб давла босизе инсанасда кӀоларо, кӀодолъи тӀалаб гьаби тӀаде кколеб жо гуро, тӀокӀаб мал исраф гьаби сахават букӀунаро, гӀадатазул лагъасе ужра шайтӀанлъун кьола, Аллагьасул гӀинаят гӀабидасе букӀуна. Гьале гьадинаб жо буго, диналъул вацал, СагӀид-афандиясул тӀахьазда. Нилъ муридзабиги ругелъул гӀемерисел чагӀи, гьал гӀадаталилан абулеб жоялдаса нилъ рикӀкӀалъизе. Жакъа хвел, пуланав чи хвараб заманаялъ, я имамасухъе, я дибирасухъе, я рилълъун цӀехолеб гӀадат нилъер гьечӀо, гъов чиясда тӀад паризалищ хӀакъал ругел, гъов чияс чияр хӀакъищ бецӀизе бугеб, гъов чияс хӀежищ гьабизе бугеб, гъос налъищ нахъе кьезе бугеб, гъос хӀарамаб жойищ ккун бугеб, нилъ балагьулеб гьечӀо. Нилъ балагьичӀого, нилъеца росдал гӀадаталда рекъон хадуб кинабщинаб жоги гьабулеб буго, гъосул искъатӀищ гьабизе бугеб, кафаратищ бугеб кӀалзул, гьелда релълъараб цогиябищ бугеб дандбалеб гьечӀо, цебе гьедин гьабулеб букӀанила. Цебе гьединги додинги гьабичӀого рес щиб бугеб, дибирас гьадин абуна яги гӀалимчияс абуна абизе кӀолеб къагӀидал нилъ тун рукӀичӀелъул. Гьанже нилъехъе ресги кьураб, нилъехъе ресги щвараб заманаялъ бицинчӀо нилъеца гӀадатазул кида бицинеб? Имамасдаги гьикъун, имамас малъараб къагӀидаялда хвел-хобги тӀубан, гӀадатаздаса рикӀкӀалъун, бикьулебги толебги кинаб къагӀидалъ бикьилеб абунги цӀехун, пайда цӀикӀкӀараб къагӀидалда гъобги бикьун, гьагъаб тадбиралда нилъеца бачине тӀалаб гьабулеб гьечӀеб мехалъ, доб заманаялъ дол гӀалимзаби ругеб мехалъ гьабулеб букӀинчӀила. Гьабулеб букӀана дозда цӀехолев чияс, амма доз кин гьабулеб букӀараб нилъеда лъаларелъул, нилъеца гъоб цӀехечӀелъул хали. Гъоб замана нилъеца цӀехечӀо, цӀехарасдаги бицине кӀвечӀо, щай бицараб мехалъ мун гӀадат хвезабулев чи вугилан абун. Дова нижер къеда жеги росулъ клубалда тӀаде унеб бакӀалда къеда хъван буго, доб заманалъ хъван букӀараб жо, кидаго кӀочонге дин бецӀлъи ва загьру, гьаб гӀелму, Ленинилаб гьаб гӀелму канлъилан абун. Гъоб жоги хъван гӀадамазда нахъа чӀун вугеб мехалъ, шаригӀаталъул кин бицине, диналъул вацал, гьеб мехалъ гӀадат хвезабилан абизе нилъер рес букӀичӀо. Гьеб жо хвел-хобалда бугеб жо, нилъеда гьабуге гьеб жо хадуб абураб мехалъ, садакъаялъ щиб гьабулеб? Нилъер хутӀараб боцӀи цӀунула. Садакъаялъ щиб гьабулеб? Нилъер хабада нур базабула. Амма бихьизабураб къагӀидалда кьелан абун имамзабаца абураб мехалъ, цо-цо росдал имамзабазе кӀалъазего биччалеб гьечӀо. Цо-цо росдал имамзабаца гъолъул кӀалъабалъаго гьабизе толеб гьечӀо. Нилъ гьеб жоялдаса цӀунизе ккола, хвел-хобалъул, диналъул вацал, имамасда гьикъун. Гьанже нилъер регьенцӀа, жакъаб регьенцӀаялъ нилъ чӀвалел ругоха бертабаца. Нилъ бертабаца чӀвалел руго, шагьаралда вугев ас росулъе эхере ахӀун, районалдаса ахӀун, лъалевщинав ахӀун, дица гьабулеб мунагьалъулъ нужеги гӀахьаллъи абулеб буго. Дица гьекъолеб жоги босун, босичӀогоги, дица руччабиги бихьиналги кьурдизарулел руго, нужги рачӀа гӀахьаллъизе. Гьав диналъул вац, гьав мискинчи, гьав муъминчи, пакъирчи, росулъ гӀурав чи, васги вачун, чӀужуялъ малъарабги гьабун, шагьаралде векерулев вуго залги ккун бертен гьабизе. Доб росулъ ругел гӀадамал тӀамур гӀоларищ мунагьалъе? Районалдасаги ракӀарула, гъурасаги ракӀарула, хӀарамлъиялдаги тӀамула. Нилъеда нилъер умумул гьединищ ратарал? Вац вугеб бакӀалда яц эхетулеб бакӀ нилъеда киб батара? КӀудияв вац вугеб бакӀалда нилъер биценалда рекъон, гьитӀинав вац кӀудияв вацасул адаб тезе бугилан абун гъозда аскӀов чӀолеб бакӀ нилъеда киб батара? Эмен бугеб бакӀалда вас чӀолеб бакӀ киб батараб, имсул адаб тезехъин бугилан абун? Жакъа нилъ киналго жорон. Нужеда лъала, диналъул вацал, нилъер росабалъ, нижерги хабатӀалъи кибго бугеб жо, районалдаги, нужго ургъе бугищани, кӀудияв вацги гьитӀинав вацги цадахъ гьекъола. Эменги вацги цадахъ гьекъола. Гъози кванай жо кьолей эбелги йикӀуна. Гьеб къагӀидалда нилъ журан ругел заманаялъ, вацасда данде кьурдулей яц йикӀунищ? Вац вугеб бакӀалда кьурдизе ячӀине кӀолеб нич гьечӀей яц чӀужугӀадан йихьулищ? Гьеб жо гьабурал чагӀи нилъ гурищ? Гьебищ, вац, гӀадат? Гъоб имамги, имамзабиги кӀалъараб мехалъ, нилъеца гьав чи чӀвазехъин вукӀуна. Гьагъабищха, кин кӀолеб яцалда вацасда це, вацасда бихьулеб бакӀалда яц ячӀуней йикӀанищ? Нилъеца щиб гьабулеб гьанже? Вац вахъани кьурдизе вавгещинда яц яхъуна. Яц яхъани кьурдизе гъой кӀодо гьавулигилан вац вахъуна. Данде кьурдула. Гьагъабищха нилъер, диналъул вацал, шаригӀатги бугеб? Нилъер умумуца гьедин гьабичӀелъулха. Нилъер умумуца гьедин гьабичӀелъул. Гъоб Шамил имамасул рагӀи, къуддиса сирругьу, гьечӀищ, бихьинал бихьинал гӀадин рукӀани, руччаби руччаби гӀадинги рукӀунилан абун. Нижер ГӀабдурахӀман хӀажияс абун буго, къуддиса сирругьу, рокъоса гӀодове мажгиталде унеб мехалъ, гӀаса букӀун буго къаде бертен. Гьадиниса бер речӀчӀарав чияс гъотӀохда кьурдулел гӀадамал рихьараб мехалъ гъос абун буго, тӀокӀаб цӀикӀкӀун жужахӀалдеги балагьизе кӀвеларилхайилан абун. Гьеле гьеб жо буго нилъеца гӀуцӀулев жо. Кинавниги чи пригласительныйги ритӀун, эхерачун, эхере уна, вац, гъора бертаби гьаризе, гьаб гьитӀинаб, гьаб дагьаб чи буго, гъосги нугӀлъи гьабизе. Къиямасеб къоялъ дуца ахӀаравщинав чияс гьекъаралъи, нагӀана батагилан гурищ бугеб аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, босарасеги, бичарасеги, гьекъарасеги, кьурасеги, тӀурасеги, цоясе тӀун гӀечӀого, цӀикӀкӀуназе тӀезе киналго ракӀалулел руго. Нилъ, диналъул вацал, гьел бертабазул гӀадаталда гӀорхъи чӀвазе къваригӀун буго чимадан кьолелъулги. Ва жакъа дир рокъойиги яс абун абулеб заманаялъ, дун саламатав имсуца абулеб буго. ЖамагӀаталда гьоркьовеги вахъунев, чӀужуялъул амруялда нахъги вилълъун, дир рокъов чумадан босун лъабго чи вачӀунге, вац. Дир яс къоролайищ риги? Гьеб жо абизе кӀолев эмен кинав вукӀунев? Гьебищ, вац, имсул гӀакълу? Гьебищ имсул пикру? Дир рокъов вачӀа, вац, 17 чи, дир яс къоролай гуро, вац. Гьелъищ яс кӀодо гьаюлей? ШаригӀатги, динги, исламги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул нухги гьадин буго, гьалда рекъон букӀайилан абун имамасдаги гьикъун гьабизе бегьуларищ, диналъул вацал? Гьедин гурищ шаригӀат бачӀун бугеб? ШаригӀас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас нух гьедин гурищ нилъее лъун бугеб? Нилъ гьелда, диналъул вацал, кантӀизеги ккола, гьелда нахърилълъинеги ккола, жиндиралда пикру билълъинабун росасги ккола, руччабазул пикруялда нахъги вилълъинчӀого, гьелъ къваригӀун буго гӀадатал тезе, об чумадан битӀиялъул гьадинаб жо хъвалеб буго СагӀид Афандияс. Бица дуе битӀулеб тӀино гьечӀеб чумадан, тӀолго мецедлъаниги нусалъул хӀал хьоларо. БачӀараб жо бихьизе рукӀунарищха? Бихьизе данделъарал диванханасул чукъбуз, къимат тӀокӀаб кьечӀони кьаллъула эбел-эмен. Вала, нилъер чумадан беццичӀоха, лъикӀаб гьечӀеб батизе бугилан абун абулила. Индиялъул шал баркун, Китаялъул кӀаз беццун, кӀудияб къадруялда къвалакь бакӀалги понцӀон, къватӀир лъугьун хадуса хилафал гьоркьор лъезе, хасаб мажлис гӀуцӀула гӀифритазул къокъаялъ. Гьанже руччаби данделъула, бихьанищ дузе бачӀун гьечӀеб лъикӀаб къай, дир ясалъего лъикӀаб бачӀун букӀайилан абун, гьаб къагӀидалда гьаб гьабизе букӀине, гьеб гӀадат. Аллагьасул амруги, диналъул вацал, аварагасул нухги умматалъе бигьаяб таклифалдалъун буго. Аллагьасул амруги аварагасул нухги нилъее бигьаяб таклиф, зулму гьечӀо, хӀал гьечӀо, нилъеда Аллагьас цӀакъ бигьаго тӀад лъураб бугила, лъималазе бокьараб умумуз нухлъун кквей. Щай гьанже саламатав, ракӀ бащадав диналъул вацасда абунани, гьеб гьабуге, вац, гьеб бертин, васасе бокьун бугила. Васасе бокьун бугила абун бокьа-бокьараб гьабизе бегьилищ? Цогияз абула, цо вугев вас гьечӀищила. Цойги яс гьечӀищила. Гьанже абулев гъос СагӀид-афандияс, лъималазе бокьараб умумуз нухлъун кквей, эбгӀан кӀудияб гӀузру гӀаламалъулъго гьечӀо. Гьелдаса кӀудияб гӀузру щиб бугеб? Гьеле, вац, гьеле гьеб жо буго, диналъул вацал, гӀадатазул. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нух кквезе, гӀадатаздасан рикӀкӀалъизе. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис, диналъул вацал, нилъеца гьабураб жо нилъее батулебха. Нилъеца нахъе тараб жо нилъее батизе буго садакъатун жариятун. Нилъеца кьураб букӀа, нилъеца бараб букӀа, къулгӀа букӀа, лъураб кьо букӀа, бачараб лъим букӀа, гьагъаб жо тӀинкӀулебгӀан заманаялъ, чӀараб гъветӀ букӀа, гьагъалдасан пихъ квананщинахъе гьав чиясе кири буго, чвахулеб лъималъул лъим гьагъаба чвахунщинахъе гъосе кири буго, нухалъул гьагъа тӀасан хӀайван букӀа, инсан вукӀа, капурчи хӀатта хьвадараб букӀа, гьагъасе кири буго. Кинабниги жо, нилъеца нахъе тарабщинаб жоялдасан жиндие кири буго, жакъа къоялда жаниб нилъеца кьолеб садакъа, жакъа кьуна, лъил бугебниги лъалареб, масалан, нижер дуба росулъ, дун рокъов вачӀиналде дир нуцӀикӀал тӀаман батула таргьа, дир къваригӀун букӀа гъоб, гьечӀого букӀа, гьагъаб жо хадуги бикьун, гьагъаб бан букӀуна, цӀамги батани, чакар батани, чед батани, бакъван гӀанкӀабазе гъобги бала, лъица бикьарабниги лъаларо, дун цо буханкалде ккун гьечӀелъулха, диналъул вацал. Дие гъоб буханкалъ гьаби жуги гьечӀелъулха. ХӀажат гьаб мажгит, жакъа нилъеца, мисалалъе, гьаб бакӀалда, гьаб хӀебда бугелъул данделъи, гьаб хӀебда гьаб бакӀалда гьабулеб гьаб хӀалтӀиялъе кьечӀого, дир рокъо кьураб чакаралъул кило дие гьаби жо бугищ? Гъолъ дие гьаби жо гьечӀелъулха, диналъул вацал. Гъоб бикьулеб жоялъулгиха руччабазе букӀа, бихьиназе букӀа. Нижер дуба дица оцун къоялъги абун букӀараб жо буго. Щибаб зигаралъ къоялда жанив ункъо нухалъ вачӀунев гъов чи. Ункъо нухалъ гъоси гъобаса цо-цо батӀи-батӀияб жо щолеб буго. Гъой чӀужугӀадан хвечӀого, цоги чи хун вугунани гъолъи тӀубараб лъагӀалил магӀишат, гӀадамал холеги рукӀун, жий хвечӀого хутӀани гъолъи цӀа пикру гӀодоб биччан букӀунев гъолъи. Гъой хвара, гъол чи хвани щиб къол гъой араб мехалъ, жакъа радалги 5 кило кьолеб бугунани, къадеги 5 кьолеб бугунани, къасиги 5 кьолеб бугунани, гьиммаха цо бачӀараб кванай жое кваналеб бугунани, гъой рокъойги цоги чӀужугӀадамал квен гьабичӀо гӀоло гьечӀищха? Гьеб къагӀидалда гӀуцӀараб жоялъул, нилъ, диналъул вацал, магӀирукъалги гӀунцӀун, гӀадаталги гьарун, гъо руччаби магӀирукъо хьвадараб заманаялъ, гъой чӀужуялъ абула, нахъисеб къоялъ цоги чӀужуялдасан бицун лъала, дов пуланав чиясул рокъоб рацӀцӀалъи букӀинчӀо, гъосул гъоба хъанхърадул бусен букӀана, гъосул гъоба компот цӀекӀаб букӀана, гъозул гъоба кроваталда гъоркь чороклъи букӀана, гьагъаб жо балагьизе хьвадун гурунани, нилъер нухда данде ккун, лъикӀ кӀалъаларев чи дун хвараб заманаялъ дир садакъаги босун, пайда гьечӀеб бакӀалде буссинабичӀо, диналъул вацал, мажгиталъе, мадрасаялъе, нухазе, кьоялъе, нижехъе имамзабахъе кье абун гуро. Нилъеда лъала щивав чи нилъер росабалъ руго. Дуда бихьулев цо нух квешаб бакӀ, нух гьабеха. Дуда бихьулев лъим чвахулареб бакӀ, лъим баче. Дуда бихьулеб буго ва боцӀцӀазе хӀажатаб бакӀ, рогӀоро лъе. Гъоб имамзабаца мажгиталъе кьела абураб мехалъ, гъоб имамасе кье абулегӀан ккола кинавни чияс. КъваригӀун гьечӀо гӀадаталги тун, щивав чияс бати жо гьабе. Дица мисал бачунеб буго, май моцӀалъ нижер росдаса гъоркьеги ун, бакълъухъехун унеб нух буго бакӀ буго. Май моцӀалъ тӀун бачӀун букӀана 10 гамачӀха, 15 гамачӀ, ункъо-щуго чияс нахъе рехулегӀан жо. Гьеб нух къан букӀана сонлъизегӀан. Дун хӀежалде щвараб мехалъ тӀоцебе балагьизе ана гъоб гамачӀ цоцина гӀолохъабаца нахъе рехун бугодай я херал чагӀияцалан. Жакъа херав чиясеги бокьун гьечӀо вац сунданиги квер хъвазе. Доб заманаялъ нухтӀаги, магъилъги, кьодаги, дураги, гьанирги херал чагӀи рукӀана. Гъов херав чиясда жив херав чи гьечӀел абунищ кколеб бугеб лъаларо. Гьагъадин гьабун, барра-баралъу, тарра-таралъу кинабго жо толеб буго, анлъу моцӀалъ доб бакълъухъеги, тӀаса бакълъухъе батани, дой къватӀив унеб нухтӀа нижер нух къан буана. Цониги чияс КӀвар гьабичӀо гъобааз гъоган гамачӀ нахъе рехизилан. Сон нижеца инзигун цо ункъо-щуго гӀолохъанчияс нахъе рехана. Нижеца гъов тун букӀана, ругелъулха, 30 сонги бара, 40 сонги бара, гъов чияс байтуман гьабулищани. Гъов чияс байтуман гьабуларо, гъов чиясе къваригӀун буго хвараб мехалъ цӀаруе хадуб жо бикьизе. КӀиго чӀужугӀадан дагӀбадулеб заманаялъ нижер дова росулъ абулеб рагӀана, дида вихьанила дуца дур эбел юкъараб куц. Эбел юкъун щиб гъолда гьабизе кколеб? Хабар лъунаха, лъугӀана иш. Нилъер тӀадаб къагӀидалда. Ва щиб гъолда хадуб меседищ бикьизе кколеб? Ва бикьиялъ кьей жо букӀине ккеларищ? Цоги ккараб случай бицунеб буго, лъугьа-бахъин. Цо пуланав диналъул вацасул эмен хвараб мехалъ, вац хвараб мехалъ, гъос абуна, аскӀов араб гӀагарлъиялда, ле, жинда вац гӀолохъанго как-кӀалалъе лъикӀав вукӀинчӀо. Гьев дур вацасда хадуб оцги хъоге, гьеб оц хъолеб гӀарцуда гьесул кӀалзул капарат батананиги, искъат батаниги гьабе, мун довегӀан вилълъа, мун гьитӀинав чи вуго. Хъвана 100 000 гъурущги кьун, кӀигоги лъабгоги оц, гъолъ кьей жо бугищ, вац? Гьеле гьеб жо буго, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гӀадатал нилъеда рихинареги Аллагьас. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.